Вячеслав Кучученовтың, Асхыс аймаандағы Сағыбан сааллардаң тоғыр кӱрестең пӧліктің устағҷызының электронный почтазына пу чағында хайдағ кӱннер поларынаңар искіріг килді. Ачығ соохтар турарынаң орындағы ӱлгӱлернің хайиинда социальный объекттернің, ӱгредіг, культура паза имнег учреждениелерінің сай чох тоғынары. Ідӧк чол чӧрізі тудығ чох ползын. МЧС тоғынҷылары чонға халтырама соохтарда ырах чолға сыхпасха чӧп пирчелер. Сынап пірее чирзер парарға киліссе, чылығ тонанып аларға, ізіг чай хада алып аларға кирек. Чорыхчылар пілзіннер, оларға полған на аймахта чылынҷаң орыннар тимнел парған. Ағбан — Ах Тобырах чолның Асхыс аймаанҷа салылған кизегінде андағ ікі орын пар: Катанов паза Полтах ааллардағы школалар. Полған на ӱгредіг заведениезінің устағҷызы паза тоғынҷылары ӧнетін инструктаж ирткеннер, чол чӧрчеткеннер хыялға кір парзалар, оларны удурлап кӧрҷең кізілер тимделер. Школада имҷі кабинеті тоғынча, анда пастағы имнег полызиин пирҷең оңдай пар. Аар ағырыбысханнарны аймахтың ӧӧн имнег туразынзар апарарлар. Соохтар узах турыпсалар, чорыхчылар хада алған азыхты чылыдып чіп аларлар, кирек полза, оларны чиис пызырып азырирлар. Асхыс аймааның устағ-пастаа пос киреенең айғасчатхан кізінең чӧптезіг ит салған. Ол пеер ас-тамах ағыл пир турар. Прай пу тоғысты аймахтағы ГО паза ЧС пӧлии хайығда тутча. Асхыстаң Тӧӧ пазы паза Палыхтығ суғ посёлоктарзар парчатхан чолда тізең, чылынҷаң орын пилік чолдағы школада азылған. Пу ох кирекке чолны хайығда тутчатхан тоғыс пірігізі хоза ікі контейнер тимнеп салған. Пір контейнер, ікі, пір контейнерні хайда можно кізілерге чылынып аларға, ікінҷі контейнерінде оларның можно чиис итіп, ну, азыранып аларға. Вот олар пістің тигілекті, если ол тіпче хайда кирек полза, мин андар ол контейнерлерді могу, ну, індіг чирге апарып, анда турғыс саларға кирек чирде. Кирек пол парза, Сағыбан сааллардаң тоғыр кӱресчең службаның 50 кізіні хондырҷаң оңдайы пар. Чылынҷаң орынзар ол син орған паза тӧзек-частых ағылып турғызыбызар. Сынап транспорт одыл парза, аны тыхтирға полыс пирерлер. ГИБДД тоғынҷылары прай чолларда хадағда турчалар. Оларның дорожно-патрульный службалары кӱннің сай чӧрче, прай чоллар чӧрчелер. Олар тееннер, індіг улуғ нимес полызығлар иткеннер чол парчатхан кізілерге. А мындағ уже пістің помощь, как пункт обогрева полыстырарға індіг чох полды. Пу халғанҷы ла соохтар нимес. Хысхы ам на кӱзіне кірче. Аннаңар ырах чолға сыхчатханнарға уғаа сизіктіг поларға кирек тіп чоохтапчалар МЧС тоғынҷылары. Алексей Боргояков, Сергей Казьмин, хабарларға.